Greater Tipraland sanwani nang. Chwng jotono sio, nijeni bwskango thasi, nijeni bwskango thasi, norkha, lokha, nok, huk rok thang thang. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Nini ani bagwi mukti khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Chwng borokni sohor oncholo ta tangdi hwnwi saya. Hospital kaham tangthung, college tangthung, university tangthung, medical college tangthung, sohor oncholo, phiyaba chini amchaio bo ma tangnai. O kok si sao, chini odhikar ni bagwi si chwng sao. Chini o Sedarmura amchaio hwnkhe school kaham kwrwi, master kaham kwrwi, nungjaknai twi kaham kwrwi. Ain somotolo amchaio hwnkhe kaham tongo, subida tongo. Je chwng khe oro hani bwsa hwnwi chirik khoklai tongo. Othocho ma phano hwnkhe chwng mungsa kwrwi. Hani bagwi se chwng chini bagwi chwng sason khainani nango. Chini amchaino swnamnani bagwi chwng rwngnani nango. Buino sanya yoknai jat. Chwng CPM ni amolo nugo. 14 dopha dabi, 15 dopha dabi hi bar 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 nijini sorkar tongtwtwi porjonto dabi pailangliya. 31 dophani 45 dopha rok kawi thango. Omo hai khe salaimung, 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 sawini par mankha. Phiyaba chini amchai o agini hai, agini hai. Hani bagwi se chwng ma sao, chini bubagra hani bagwi se sao, chwng chini odhikar manani khe chwng thansa wngnani nangnai. Tini chwng eto din thansa wngnani bagwi Congress, CPM, BJP, INPT tei kwbangma IPFT hwnwi ancholik dol khakjak laiwi aswk kwrwngma thwngjagwi phaikha. Sampradayik kok saya, kuno Bangali birodhi kok saya, chini sangbidanik odhikar ni bagwi se chwng o kok sao. Chini bubagra sangbidanik odhikar adai khainani bagwi se o kok sao. Nirok jotono sai mano, separate state Bharatni Songbidan o provision tongo, 2 nong 3 nong dara. Chini ADC sanlai phuru bahai kha. Chini ADC sanlai phuru Samudra Tripura, Nogendra Jamatia, Harinath Debbarma song sanlai. হবে না? বলুন, যারা সমুদ্র করে থাকেন, যারা সিপিএম করেন, যারা বিজেপি করেন, যারা অন্য দল করেন, তারা কিন্তু ত্রিপুরাল্যান্ড, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের বিরোধী। অর্থাৎ পৃথক রাজ্যের বিরোধী। বন্ধুগণ, আপনাদের উদ্দেশ্যে একটা কথা বলতে চাই, আমরা ভারতবর্ষ থেকে বিচ্ছিন্ন হওয়ার জন্য গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড দাবি করিনি, পৃথক রাজ্য দাবি করিনি। এই পৃথক রাজ্য হলে আমাদের ভারতবর্ষ যদি আগামী দিন আরো যদি মাথা তুলে দাঁড়াতে পারে, আরো যদি উন্নতি হতে পারে, সেইখানে কেন আপনারা বিরোধিতা করছেন? বন্ধুগণ, আমেরিকা আজকে পৃথিবীর বুকে সবথেকে শক্তিশালী দেশ। সেই আমেরিকা United state of America, সেই আমেরিকা যদি সেই দেশে 50-এর অধিক রাজ্য গঠন করে, আজকে যদি পৃথিবীর বুকে সর্বশক্তিমান দেশ হিসেবে যদি পরিচয় দিতে পারে, তাহলে বন্ধুগণ, আমাদের দেশও ভারতবর্ষকে যদি আজকের যে দিনে Bharat Songbidanni 2, 3, 4 dhara, obo chini thangnani langma, obo chini thangnani sanma. O chobao chwng jotono tinino bubagrano logi rwi tongo khajani takhurok. Tobo je chini borok khasiya tongkho takhurok. Thachino sai thangkha ble, miya rogo projan thangwi mai na phu, khwnao thangwi projan mai de naino, khwnao thangwi kono mai de tangwino, tai aboni salaima tai thanglai liya tabuk chwng tini khajani takhurok. Aboni bagwino ang tini sana muchungo khajani takhurok, onek somortho borok tini sao, Greater Tipraland hobe na, onek borok Greater Tipraland hobe na hinwi sanai rok, onek borok rok twrwk twrwk bubagrani khorang kwtwio phainai. Moduo jemon nini tei tongnai, biyarok thangwi modu nungma hai khe tabuk twrwk twrwk bubagrani sei Greater Tipraland sanmo, sei moduo phainani bagwi nai twrwk twrwk yapri seunai, oro ma phaio. Abono thongka thangna to nangnai, bachina bo nangnai. Buini jat bai chwng tini nogo. Onek develop wng thangkha. Noga saka o thangwi mankha. Tala thangwi mankha. O jaga chini borok tini chwng buro to. Khoroksa bo chini borok tala thang manai kwrwi. Manaman, ekta jat, unoto jat hingke thangwi mano o jaga o. O target tini chwng tini ma yagunai khajani takhurok. Chwng jokhon prithob rajyo manai, Bharatborshoni ekta purnango rajyo manai, sei dino chwng tini chini uansukma, chini khakono hai khe, chini bwsa bwtwi rokno chwng school kaham, college kaham phunuknai, kaham kaham khe chwng talangwi porasona khwlainai, chini borokno haino tei kaisa bosong jat hai, uloso jat hai khe chwngbo motom manai. A jora khe chwng khorok tisawi chwng tong manai, bokhorok tisawi tong manai, o ha swngcharo khajani takhurok.